Uanga arfineqatiginikuuakka. Arfiniarnermi oqariartaatsit tamaavimmik iippiatiginna atorneqartarput. Angalatuujugami. Indianerit kattuffiata tunniussaat. Angalanerpassuisalu ilaannit ICC 1997-imi pilersinneqarpoq. Pujulisarnartorujussuuvoq. Oqaasilerfimmi pisortaq Karl Kristian Olsen Puju ukiup naanerani soraarninngussaaq. Puju Sisimiuni 1943-mi inunngorpoq, nunanilu tamalaani ilisimasarfinni ilinniarsimasuuvoq. Alaskami atuartoqqaarpunga taava Alaskamiillunga atuartitsisuma oqarfigaminga imaattoq. Teoretiskimik ilinniakkusukkuma periarfissaqartunga Chicagomukarlunga. Karl Kristian Olsen oqaasilerfimmi 1998-imi pisortatut atorfeqalerpoq. Kalaallit oqaasii naggueqatitta oqaasii ICC Issittormiut nunani tamalaani siunnersuisoqatigiiffi tassaapput Pujup suliarpassuisa ilaat. Kammalaattaasalu inuppalaartuunneqartarpaat. Ilisimatuuvissuuvoq oqaatsigut pillugit aamma naggueqatigut pillugit. Tupinnaannartumik atuarsimasuuvoq tamakku tungaanut. Annertoorujussuarmik. Ukua eqqartugassani nalinginnaasumik ilaaginnarpoq soorlu kulturitta. ICC-mi ukiorpassuarni suleqatigisimasaata Aqqalu Knude Puju pillugu pisartut soqutiginaatillit allattorlugit katersorsimavai. Pujup anersaavata allagassartai sorpassuupput taama ima. Tamakkua suliareqqinnissaannut tassa piffissaqartoqattaaqarpoq. Nunarsuarmi nunat inoqqaavisa oqaasisik puigorsimavaat, kalaallisut oqaatitta uummaarissumik oqaaserineqarnerat nunarsuarmiut allat soqutigaat Karl Kristian Olsenilu tamanna pillugu nunarpassuarnit qaaqqusaajuarpoq. Susimarutisarpara suleqataaffigigakku uagut kalaallisut oqaatsitta inissisimanera tassami qaffasissuummat. Puju Naalagaaffiit Peqatigiinni Issittumi siunnersuisoqatigiinni ICC-mi allanilu ukiorpassuit ataatsimeeqataasarsimavoq. Taassumalu ilisimasai nunani tamalaani tusaaniarneqartarput. Taamaattumik kalaallit aamma inuiattut ilisarisimaneqassusiat Pujup suleqataaffigisimavaa. Oqarluni tassa ila uagut qangatut inuunngilagut. Tassa imaappoq tamalaani.